les douleurs de la vie, les peines, la trahison, les déceptions, le manque, la solitude, le rejet, l'échec, les moqueries. Et tu pleures parfois en public, mais très souvent en cachette, dans ta chambre, dans ton cœur. Ton âme sanglote au point de te faire perdre le goût de la vie. Oui, pleure si tu en ressens le besoin, mais ne pleure pas trop longtemps. Quand la peine te ronge, pleure si tu en ressens le besoin, mais ne pleure pas trop longtemps. Face à la déception, à l'échec et aux moqueries, pleure si tu en ressens le besoin, mais ne pleure pas trop longtemps. Tu es dans les dénûments et le manque. Pleure si tu en ressens le besoin. Quand tu es rejeté, ostracisé, pleure si tu en ressens le besoin. Mais surtout ne pleure pas trop longtemps. Si tu pleures parce que tu as perdu ton soleil, tes larmes t'empêcheront de voir les étoiles. Essuie tes larmes. Jusqu'à quand vas-tu continuer de pleurer? Un sage a dit, les temps durs ne durent pas, mais ce sont les hommes durs qui durent. Reste fort. Les déceptions, l'échec, la solitude, les moqueries, le manque ne resteront pas éternellement. À quoi t'attends-tu en pleurant continuellement? Tes larmes à elles seules pourront-elles renverser la situation? La mélancolie, la tristesse et l'apitoiement pourront-ils résoudre tes problèmes? Le monde est ce qu'il est et les hommes sont ce qu'ils sont. Dans ton parcours, tu rencontreras plus de personnes et des situations négatives. Elles chercheront à te dévaloriser, à détruire ton image, à détruire tes rêves, à te discréditer, à te dissuader de croire en toi-même. Pleure si tu en ressens le besoin, mais ne pleure pas trop longtemps. Il y a un temps pour tout, un temps pour pleurer, et tu as assez pleuré. Il est maintenant temps d'essuyer tes larmes, de transmuter tes peines, tes échecs, tes pertes, tes manques, tes déceptions en quelque chose de plus grand. Oui, tu es appelé à essuyer tes larmes, à les assécher afin de te tenir debout pour continuer la marche. Oui, tu es appelé à essuyer tes larmes, à les assécher afin de te tenir debout pour continuer ta marche et de raconter à l'humanité ce par quoi tu es passé et comment tu as pu dépasser les situations qui t'affligeaient pour atteindre les objectifs de ta vie. Oui, tu diras aux plus jeunes, j'ai souffert, j'ai connu le dénûment, j'ai dormi à la belle étoile, j'ai connu les moqueries, j'ai pleuré de toutes mes forces, puis j'ai essuyé mes larmes pour poursuivre mes objectifs. J'ai transmuté mes peines en force, mes obstacles en stèles, en piédestal d'où je me tiens aujourd'hui. Essuyez vos larmes.
Ne pleure pas trop et observe qu'à un moment ce sont tes pensées qui te font pleurer en lieu et place de la réalité présente. Ton mental se met à ressasser le passé et les événements négatifs qui s'y trouvent, au point de te faire pleurer encore et encore. Tu es appelé à mener ce combat de l'intérieur, à stopper net cette tendance compulsive à rejouer les mêmes disques dans ta tête. Renouvelle tes pensées car le présent attend beaucoup de toi. Essuie tes larmes, assèche-les. La perte d'un être cher peut nous conduire à pleurer continuellement. Tes pleurs ne feront pas de toi un être éternel. Tes pleurs ne ressusciteront pas l'être aimé. À chacun son heure. Pense plutôt aux meilleurs moments partagés avec l'être cher et sois-en fier. Essuie tes larmes afin d'offrir à ceux qui t'entourent les meilleurs fruits de ton existence. Afin qu'au moment du grand saut, du grand retour, tu dises « J'ai bien fait ma part ». Ne te compare jamais aux autres, car ils ne connaissent pas tes moments de larmes et tu ne connais pas les leurs. Que les étoiles emportent ta tristesse, que les fleurs remplissent ton cœur de beauté, puisse l'espérance pour toujours essuyer tes larmes. Le chagrin regarde en arrière, l'inquiétude regarde autour de lui, et la foi lève les yeux. Essuie tes larmes.